بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана Дала мукъалахь, 226-гӀа суннат ду вай. ХӀара سنة حفظ القرآن. Къуръан дагахь Ӏамор суннат дуй, цунах лаьцна дуьйцур ду-кх вайна Дала мукъалахь. ТӀаккха муаллифо дӀадолочу хенахь боху: القرآن هو المعجزة الخالدة. И Къуръан даиманна къемат де кхаччалца ша адамаш юккъахь хир йолуш муӀжиза ю боху иза. МуӀжиза иза оьрсийн маттахь чудо олу цунах, цунах лууш дерг хӀун ду аьлча, шена дуьхьал и санниг Дало йиш хир йоцуш, Делера бакъо харцъеш болу нах кӀелбуьтуш даийтина долу хӀума дуй, и ду иза. Ай, цхьане дега мел чӀогӀа лиъчи, дуьнен тӀе мел верг вовшах кхетчи, и санна хӀума цаьрга далур доцучу кепара долуш долу хӀума дуй, оцунах муӀжиза олу. Уьш пайхамаршна, عليهم الصلاة والسلام, Дала луш хилла царна. Шаьш Делера дохьуш долу рисалат бакъ дуй тоьшалла царна хуьлуьйтуш, эцуьнций церан дегнаш чӀагӀдеш, уьш нахана хьалха уьш хьала а ойуш, Дала ша доссош долу вахьий бакъ хилар билгалдоккхуша, царна хийла луш хилла иза. Вай пайхамарна, عليه الصلاة والسلام, делла хилла долу муӀжизаташех и сийлахь долу Къуръан ду, тӀаккха حجة على عباده إلى يوم الدين. Дала سبحانه وتعالى нахана къемат де кхаччалц царна тӀехь диллина долуш долу тоьшалла ду иза. Юхатоха йиш йоцуш, وقد قال تعالى, Дала Къуръан чохь аьлла боху: قل لئن اجتمعت الإنس والجن. ДӀаала цаьрга боху: لئن اجتمعت, вовшах кхетча, гулбелча боху, цхьаьна кхетча, الإنس والجن, хӀокху дуьнен тӀе мел долу адам, ша мел долу жинаш хьагулделла, цхьа барт бина, على أن يأتوا بمثل هذا القرآن боху. И санна Къуръан шаьш яздийр дара-кх аьлла, уьш цхьаьна кхетча, хӀара аят доссар бахьанех хьехош дерг хӀун ду аьлча, оцу керста наха, царна юкъахь и чӀогӀа къамелан говза нах ма хиллий уьш, къаьсттина назманчаш буй уьш, гӀуно чӀогӀа дуьйгӀина, шайн говзаллица дукха хьалабевлла болуш, шуӀара чӀогӀа хуьлуш хилла церан. Ай, стихотвораш буй, поэташ, стихотвораш, и хӀума чӀогӀа хилла-кх церан оцу хенахь. Оцара аьлла хилла, хӀун яра, оха тхайна лиъча, и Къуръан санниг дуьйгӀина, оха дохьур дара къамел, яздийр дара оха, эр дара оха аьлла, дуьхьало йина хилла цара. ТӀаккха доьссина хилла боху хӀара аят. Ахь дӀаала цаьрга, قل, ахь ала, لئن اجتمعت الإنس والجن. Адамаш, жинаш вовшах кхетча, хӀокху лаьтта букъехь мел верг. على أن يأتوا بمثل هذا القرآن боху Дала. ХӀара Къуръан санниг яздан, и дерриге а шайн хьекъалшций, шайн говзалшций уьш вовшах кхетчий, لا يأتون بمثله боху Дала سبحانه وتعالى. Цара и санна дерг дохьур ма дацара хьуна. Цаьрга язалур ма дацара хьуна. ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا боху Дала. Цхьаберш вукхарна вовшийн гӀоьнчаш болуш, уьш мел чӀогӀа оцу тӀехь тасабелчий, уггар говза нах, уггар хьекъал долу нах, уггар оцу хӀуманна шера болуш, ша мел верг вовшах тоьхчий а, и Къуръан саннига цаьрга цхьане дега язлур ма дацара хьуна, я далур ма дацара хьуна. والمسلم الواعي боху тӀаккха муаллифо кхидӀа. Хьекъале, кхетаме волуш волу бусулба стага хӀара Къуръан лелор ду хьуна цо боху, في تعريف الناس برب العالمين وشرعه المجيد. Оцу Къуръанций нахана шаьш кхоьллина волу Дела вовзуьйтуш лелор ду хьуна хьекъале волуш волчу бусулба стага. Оцу Къуръан чухула вовзуьйтур ву хьуна цо оцу нахана шаьш кхоьллина волу Дела. وشرعه المجيد. Сийлахь долуш долу оцу Дела, нах кхоьллина волчу Дела сийлахь долу шариӀат оцу Къуръан чохь долчунций довзуьйтур ду хьуна цо царна боху. وقد سمى الله هذا جهادا. Дала سبحانه وتعالى оцу балхах, оцу Къуръанций нахана и Къуръан дӀакхачадарций, царна и довзийтарций, оцу балхах гӀазот аьлла хьуна боху Дала سبحانه وتعالى. وجاهدهم به جهادا كبيرا аьлла. Ахьа гӀазот делахь цуьнций доккха гӀазот деш аьлла. Царна дуьхьал гӀазот делахь, جاهدهم, цаьрца гӀазот делахь, به оцу Къуръанца جهادا كبيرا доккха гӀазот деш. أي جاهدهم بالقرآن боху. Царна дуьхьал оцу Къуръанций гӀазот делахь. ومن هنا, кхузара тӀаккха го вайна боху, الذي يحفظ القرآن, Къуръан дагахь хууш волчунна, оцуьнан шен-шен оьшучу меттехь оцу Къуръан чуьра аят хьадалош, оцу нахана цуьнга оцу Къуръан чуьра церан хьекъалш дузур долуш болу кхача дӀакховдадур бу хьуна боху. وكلام الله ليس ككلام البشر. Делан къамел адамийн къамел санна а дац хьуна. Цундела хуьлуш ду иза вуно чӀогӀа долуш долу тоьшалла. Ткъа хӀара и хӀума ду хьуна боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, теттинарг إلى تحفيز المسلمين على حفظ القرآن الكريم. Оцу балхо товжийра боху Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, бусулба нахана тӀехь тӀекаре яра и Къуръан дагахь Ӏамаделаш аьлла. Цундела вуно коьрта суннат дара хьуна и боху. Ӏабдуллах ибн Ӏамрас дийцина хьадис даладо кхо, عن النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: يقال, эр ду боху, يعني لصاحب القرآن. Къуръан хууш волчун, Къуръан дагахь хууш волчу стаге бохург ду иза. اقرأ وارتق. Деша, хьала а вала эр ду боху цуьнга. ورتل, ахь деша иза, Къуръан шен нийса дешарций, тажвидций, шен мукъамехь дешарций, كما كنت ترتل في الدنيا. Дуьнен чохь ахь и доьшуш хилча санна, деша и Къуръан эр ду боху. فإن منزلتك, хьан хӀусам ялсаман чохь ду иза. Хьан хӀусам оцу ялсаман чохь хир йолу, عند آخر آية تقرأ بها. Ахь тӀаьххьара оцу Къуръан чуьра доьшур долу аят доьшучу меттехь хир ю хьуна. Ай, аяташ ахь сов дешаре терра хьалавер ву хьо, хьайн тӀаьххьара хууш долу аят бараме кхаьччу хенахь, хьо ялсаман чохь соцур волу меттиг, хьан оцу чохь хир йолу меттиг цигахь хир ю хьуна эр ду боху. Ӏабдуллах ибн Ӏумарас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Элчано олуш хезира шена, عليه الصلاة والسلام: لا حسد إلا على اثنتين. ХьагӀ яц-кх шин бен, шин стаг хьокъехь бен хьагӀ хуьлийла яц аьлла. Ай, лууш ерг, белый зависть эр ду-кх вай цунах. Оцу стагана дика лууш, Дала висийла цуьнгахь дерг далира соьгахь аьлла хьуна хеташ, хьан дог чохь кхоллуш йолу и кӀай хьагӀ юй иза. Мила ву иша и боху? رجل آتاه الله الكتاب وقام به آناء الليل. Стаг ву хьуна иза, Дала шена Къуръан делла хилла волу, оцу Къуръанций буьйсанаш денъеш, ирахь лаьтташ ламазаш до хьуна цо оцу Къуръан дешарций. ورجل أعطاه الله مالا. Кхин стаг ву хьуна, Дала шена бахам белла, فهو يتصدق به آناء الليل والنهار. Оцу бахамций сагӀа доккхуш ву хьуна иза, ай, Дела реза волчу новкъахь. Оцу ахчана шен йолу таронций сагӀа доккхуш лела хьуна иза денахь а, буса а. Цундела и Къуръан Ӏамадар тӀехь хилар санна, и Къуръан лардар хало болх бу и боху. تحتاج إلى متابعة وحرص. ТӀаьхье хьалхе доьшуш, юха-юха доьшуш, лело дезаш ду хьуна и боху. И дешарна тӀехь сутара волуш хила веза хьо боху. И дешарна тӀехь сутара хила веза хьо боху, и лардархьама. Ибн Ӏумарас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, элира боху: إنما مثل صاحب القرآن. Къуръан дагахь хууш волчу стеган масал, цуьнан кица стенах тера ду хьуна аьлча, كمثل صاحب الإبل المعقلة. ТӀергашций шен, и муӀаккъала бохуш дерг, цхьа голашкахьа и эмкалш тӀергашций йоьхку цара, еда ца едийта. Ай, эмкала чӀогӀа дуьхьал ша еда меттиг баьлча, еда лууш хьайба ю боху боху иза. ТӀаккха хеца елча, дӀайоьду боху иза. ТӀаккха и ларъярхьама оцу эмкал йолуш волчу даса иза голашкахь тӀергаш йоьхкий, ларйо боху иза. Яда ца ядийта. Оцу Къуръан дагахь хууш волчу стеган кица ду хьуна, шен кога тӀергаш йихкина йолуш, эмкалш йолуш волчу ден киций санна кица ду хьуна цуьнан боху. Ай, цунах тера ву и. إن عاهد عليها أمسكها. Нагахь оцу эмкалш йолчу дас и тӀергаш йихкина а латтош цо уьш ларъехь, цуьнан куьйгахь лаьттар ю уьш, цуьнан карахь лаьттар ю уьш дӀа ца йоьлхуш боху. وإن أطلقها ذهبت боху. Амма цо уьш дӀахецахь, ай, тӀергаш цуьнан оцу эмкал голера хеца а елла, яста а елла нагахь эмкалш хецалахь, ذهبت боху, дӀайоьлху боху и эмкалш. Иштта и Къуръан ахь юха-юха лоьшуш лардахь, хьуна дагахь лаьтта иза, амма ахь Ӏаддитина дӀахецахь, тӀаккха хьоьгара дӀадоьди боху. И маьӀна ду-кх оцу хьадисан. Ӏабдуллах ибн МасӀуда дийцина хьадис ду кхузахь кхин цхьаъ: قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: بئسما لأحدهم أن يقول. Ма вон хӀума ду-кх царах цхьамма олуш дерг боху. Ай, цхьамма стага олуш далош долу дош а ма вон дош ду-кх иза. نسيت آية كيت وكيت. И хьанех-минех аят дицделла-кх шена бохуш долу стага олуш долу хӀума чӀогӀа вон хӀума ду и боху. بل نسي. Шена дицделла дац цуьнан иза боху. بل نسي. Дицдина цуьнан и боху. Онда кхераммий, диканца кхаъ боцуш хӀума ду хӀара, и Къуръан аят дицдеш волчу стеган хьокъехь. Дала лардойла вай цунах. Ай, и Къуръан цо деша ца дешар бахьана долуш, цо цуьнан дола ца дар бахьана долуш, цо и юха-юха лар ца дар бахьана долуша, Дала субхьанаху ва таӀала и лардан а цуьнан охӀла вац, хьо и лардан хьакъ воцуш волу дера хьан кийрара дӀадахийтина дицдина хьуна боху маьӀнехь ду боху иза. «واستذكروا القرآن», боху тӀаккха пайхамар кхидӀа, Ӏалайхиссалату вассалам, и Къуръан юха-юха дешалаш боху, ларделаш иза. «فإنه أشد تفصيا من صدور الرجال من النعم». Божарий, тегарий, ай лууш берг, божарий балахь, зударий балахь, бен дац цигахь. Адамийн кийрара, «أشد تفصيا», боху цо. ТӀех сов чӀогӀа додуш ду хьуна и боху, и Къуръан, адамийн кийрара, «من النعم». Шайн тӀергашах хецийла йолу эмкалш ядарелла чехка доду боху и Къуръан адамийн кийрара, нагахь и лардеш хьо вацахь. Ша хецаелча мел чехка дӀайоьдур яра и эмкал. Оццул чехка дӀадоьду бохург ду и Къуръан. Дала Ӏалашдойла вай цунах. Делахь а, и хало оцу Къуръан тӀехь хала а дац иза марзвеллачунна. Амма оцу тӀехь мало еш волчу стагана тӀаккха дазлур ду иза. Амма и хьоьгуш долу къа боху, оцу хьоьгуш долу къин ял дукха инзаре йоккха ю хьуна боху къематдийнахь хир ерг. Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, элчанах дийцина, قال, элира цо: «يجيء القرآن يوم القيامة». Къуръан къематдийнахь догӀур ду хьуна. «فيقول», эр ду цо: «يا رب حله». ХӀай сан Дела, кечвехьа и, эр ду боху. Оцу Къуръано, ша лардина волуш волчу шен ден хьокъехь Деле эр ду боху цо: «يا رب حله». ХӀай Дела, кечвехьа и аьлла. «فيلبس», боху, «تاج الكرامة». ТӀаккха и Къуръан Ӏамийна хилла волчу стагана коьрта сийлаллин таьджа туьллур ю боху цуьнан. Таьджа иза корона ю-кх иза. «ثم يقول», тӀаккха эр ду боху цо: «يا رب زده». Оцу Къуръано эр ду боху Деле, оцу шен ден хьокъехь: «ХӀай Дела, совваккхахьа и», аьлла. Ай, кечварехь кхин совваккхахьа и боху маьӀна ду цуьнан. «فيلبس», тӀаккха цуьнан тӀеюхур ю хьуна боху, «حلة الكرامة». Сийлаллин духарш тӀедухур ду цуьнан боху. Дала сийлаллин духар ду аьлла и олуш цуьнан, и кечдина и хилча, мел чӀогӀа хаза хила дезаш ду иза. И стаг цо сийлахь вина а ца Ӏаш, бӀаьрган га мел хаза хир долуш ду иза. Вай тахана цхьа вай дозаллаш стенца ду, хӀокхунаха хӀоккхул мах белла ас бохуш. Цхьайолу тӀеюхуш йолу хечеш ю тахана, этӀа а, этӀа а йолуша. Хьалха дуьйна, 26 шо хьалха царах вешар вацара, а тахана этӀа а йина ю уьш, амма 1000 туьме, 2000 туьме, 35000 туьме мехаш болуш. Мода ю-кх вай иштта. Дала диканиг дойла вайна. «فيلبس», боху, «حلة الكرامة», сийлаллина хаза духарш тӀедухур ду хьуна цуьнан. «ثم يقول», тӀаккха эр ду оцу Къуръано оцу шен ден хьокъехь Деле: «يا رب, хӀай сан Дела, ارض عنه, реза хилахь, цуьнан эр ду бах цо. Аллаху акбар, доккха хӀума ду хӀара, бакъалла. فيرضى عنه, тӀаккха и Дела реза хир ву бах цунна. فيقال له, цуьнга эр ду боху, ай, оцу Къуръан Ӏамийна хилла волчу стаге: اقرأ وارق. Деша, ай, хьайн дагахь хууш долу Къуръан доьшуш хьадаладе, и хӀора аят дешарций хьалавала эр ду бах цуьнга. Ай, хьайн даржехь хьалавала. ويزاد بكل آية حسنة бах. ХӀора аятций дика тӀе а тухур ду цуьнан боху. Къематденахь хьан хир болуш болу бахам, иза соммий, доллар дац, цигахь вай хир болу бахам, вай хир йолу валюта хӀун ю? Хьасана олуш йолу валюта ю цигахь хир ерг. Ай, хьан эцу хенахь хир долу ахча, хьуна пайда бийр болу ахча, хьо хьалавоккхур волу ахча, и хьасанаташ ду. Диканаш олу царах. Ахь дика хӀума даре терра, цхьа дика Дала хьан терзан тӀе, иттуза хьуна и сов доккхуш, хьан терзан тӀе дуьллур ду и диканаш. Ткъа цо хӀора доьшуш долу аятций Дала, субхьанаху ва таӀала, диканехь сов воккхур ву и боху. Ткъа хӀокху муаллифо хӀара дерзош, доӀа дарций дерзадо кхо, и доӀа вай доккху: اللهم يسر لنا تطبيق هذه السنة. Везан Дела, хӀара суннат кхочушдар атта де ахь тхуна. Тхуна, тхан доьзалшна, тхуна бешаш болчарна, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.